IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Iyaw awis si local government unit ti Iliti Solsona, Kasalang Bayan, when mass wedding. Karag ti residente ang mga yatngag kalaysa iti sumarsarnong abulan. Ti rehistrasyon na para itinaso nga aktibidad ket agnudo inton Mayo 28 iti agdawa tawon idinto ati kaaldawan ti mass wedding ket maangay inton bulan ti Hunyo. May nagitiray toy al-alukuyon ti local government unit da iti agnobyo ken nobya amo pa nagparehistro iti nasapa ken gundawayan ti libre apakasara. May palagip nga itinapanatawan kat naipaayan dagi 20 kat maysa when 21 couple ti libre a wedding ring, bouquet, souvenir, ken cake manipod iti lokal a gobyerno. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.